Tara, bago kayo mag-out, one game tayo dito. Okay, Ben. Uy, wash out sa'yo, idol kayo ni. Yes! Talon. Ninja. Ay, Smoke to, no? Off smoke, off smoke. Smoke yan ah. Isang... Yun to si Polo. Ako. Ay, dito rin. Ito yun. Ito na, Safe zone. safe zone, safe zone. Kaliwa kayo mid lang. Yes na, shirt na, shirt. Uy, Iwan ito mo niya ako, naman yung Brad. shirt rin. Is na, pasok na, pasok na guys. Yun na kita. Shirt na. Ayun ako. Mukha mo na. LA yun? Tsapa Sa yan. LA pa. LA ka lang, Bray, ah. Sige, LA, kay Brian lang, LA. Sige, may S ka, Bray, May tawas. Mes pala ako. Serbia. Ito, LA. Ay, gago. Kala ko flashbang lang. Sige, nandiyan na, LA nandiyan na. lang ah. Ano Lambi, lang, lambi. bungad lang, bungad. Short, Okay, gago. short. BS. Shirt LA. Nag-window S. Let's go, pa isa. OSS. Bro, ikot rampa. Mid. Yes. Kita ka pa camera. Sniper, ah. Rinig ka. Possible mag-LA, pre. Purata yun si Tatin. Feeling ko C4 yun si Tatin eh. Baka slope na. Ay, C4 na. Piso. Tara, ay, tibet ah. Shirt tibayan nyo, Drin. Utang din. Hello. Babayin mo, Drin. Namit kaliwa, wait lang. Harangan mo, G3. Ingat ka tok. Walang katok. Ayan. Ah? Wow. Ano na? Gago, nakasampa ka. Oo. Uy, Itong magazine. HM kaliwa. Yes, naman ako nun. Talaga. Si Mags talaga to. Kasi mag-yan. Send me pre, wag LA. Tol. Patay prime bro. Hindi nyo kaya yung LA kay Kin. Ano? Hindi ka na kaya, Win. Akin na. Sige, may liba? Sige, akin na. Dito ka short, Mags. Hindi pa, dalawa, tatlo LA. Diyan ka lang. Pero yun ah. Ka lang. Wala na. LA na lang. Ay, Aris. HM, Aris Sagdan. Yung players lang, ang gitna oh. Players gitna, sure. Patay. Yung Aris na lang, ah. Frame, last frame. Ay, frame. Kasilip lang ah, kayo ko. Report ako ng cut-off, pre. High mid kaliwa. Tapasin mo, T. Ay, frame pala, gagi. Hindi, pwede kayo. Talunan, sure. Tapes na isa. Tulungan yung shirt, pre. Bray, saluin mo yung ano, Bray. Yung LA, Bray. Yung? LA, saluin mo yung LA. Sige, Max, sige, ito, sige. Max. Slow pa na, dalawa. Ito. Safe zone. Talunan. Isa pa, Bray. Kanan, Bray. Yes. Nice one. Gitna. Ay, gitna. Patay LA ah. Mid gitna. HM, kaliwa. May Gago, slope. metal. LB. Ay, na. LB. Metal A. LB isa. Mapapatay Babae mo na dito. isa. Babae na isa. Ito isang Isa LA. lang, isa. House bin na. Pasok na. Naka HK. Boy house bin. party ka. Frame. Frame. Yawa. Abutan pa. Isang bin na. Papatay mo, Franz. Lagi Tabi huli na. lang yan, boss. Sabi na. LB yan? Fail. Laging ano lang yan. Nakaiwan. At lang yung lagi yan. Lagi yan. Kakat. Pa-LB na rin ata yun. May B na. Pasok na yung B. Hello, D. D na yan. Sure na ako. Sure. Tayo mo ko. Bahay Ayun, na. kaliwa mo lang. bahay Kaliwa mo mo na. Sige, babrant. Tumawid isa. Sure. Pwede yan. Taramin mo lang. Pwede patayin. Outside.
Yan, Pinatawid mo, medyo Ah. nilaban mo sa amin. sayang. Ayan, meron pa to. Akin ni Eli. Akin ni Eli. Akin ni Eli. Water. Nandiyan ka na para Racy. Dito na ako, Eli. Rulayin ko lang. Tara lang, kaliwa. Kunin Dalawa, mo A. yung Aiken. Hindi ka O na forward isa. Akin na. nakapag-mid Akin na. na. Akin na. Akin na. Akin na. Ito yung shirt, Max. Tulong tayo dito, Max. Dalawa kayo Kaya dyan, na oh. Tatlo din. kayo sa ano, ha. Tatlo kayo. Talunan, Gibson. talunan lang. Safe to. Gibson kanan. Naka-arctic lang, naka-base lang sila, pre. Nag-aantay lang yan ang makulit. Kaantay lang ng po-forward. Passive Puro tayo. Arctic na I-passive natin. Kita nyo ba yung magsa-sidewalk? Oo, kita. Ay, di, ano lang. Eli kaliwa. Kanan na. Kanan Eli. Tagayin nyo lang to, layan yung sila lumapit. Ako sa block, nakatutok ako. Yan, terrace kaliwa. Patsaga lang din yun. Tay. Ito lang yun. May isa pa yan. May isa pa yan. Kanina. Ito. Kanan na. Tulong ka nga dun, Mags. Tulong ka. Ay, Eli tag. Missing yata ako. Safe zone, safe zone. Hindi daw sabi. Ano orasan nyo muna? Ako sa Godbox. Kunin mo yung kanan. Safe zone, ha. Nice, nice. Huwag nyo baba yung shirt, Mags. Angat kayo, Mags. Angat kayo. Wala kami dyan. Isa Di, lapit ka dun sa kanila, di. Lapit ka dun sa kanila. Tatlo shot kayo. Dormid, ah. Try, ah. Kahit ang sige. Dito ko kaya, Franz. Dito ako. Pa-angle na lang ako. Para pag ano. Angle ka na lang. Di, sa binaril ko. Ayan. Doon ka sa binaril ko. Sa may. Report ko ay ito. ES, ha. Ah. Report Para ko pag ng nakatawid ES. sa akin. Ano. Ito pa with Ellie, mga footstep. Mapapatay mo yan pag nakatawid sa akin. Huwag ka dyan, Mags. Hindi ka matitrade nila, Mags. Yung Dikit ka kaliwa sa lang. kanila para pag umangat, tatlo kayo. Patago sa mid. Ano yun? Grit lang. Muntik pa ako. Naalam yung ES. Dalawa. Tsaga lang kayo din, Max. Sabay na, nice. Nice. Dito ako. Yung kaliwa, yung kaliwa. Huwag nyo alisan. Yalisan dyan lang kayo. Wait lang. Magloko yung live. Lason Try na ako. ba? Bakit yun? Lason ako ulit. ES, ha. Pasok. ES, pasok. Ayun na, terrace. Bahay isa. Bahay isa, bahay isa. Bahay lang, nakaupo lang talaga. Plano. Gabi, Isang Eli. Kanan. Kanan lang ah. Patay bahay. Ah. Ay, isang Tayo na. Nilapitan pala ako. May Eli pa tula. Uy, LA pa isa. Eh, slope na, slope na. slope na. Slope na, slope na. 20 lang ko ako. Slope. Mapapatay mo ano. Wait lang. Mapapatay niya tayo. Mapapatay niya tayo. Swahan. Wait lang, paikot Wait ako. na lang, baka LA na rin. Baka LA na rin, sumunod na rin ata. ES lastin ko. So, Yes. Baka nag-BS no. nagpa-Ellie na. Baka kanina pa yun. Ano pa yun? Si Porata yun, si Tatin pre, yung pinatay sa long pre. Mag-LA yan. Diyan ka na lang sa ter. Tuhan ko lang. Mas slope na. Ayun, no. stop. Lagi kasing iwan yan sa malamang wala sa aming tipo. Lagi lang huli ang share. Piso ako guys. So, bahay ako ah. Dali ko rampa tol. Tatlong is kayo, pre. Ito yung katok na. Natwak na. Ayun lang. Baba to ng mid, eh. Hindi siya yun yung pre. Hakin ni Eli. Sige. Akan tong. Di, short ka di, huwag Ito, ka dyan. basta rampa. Baba. Bahay na, bahay na. May Eli pa tol. Arctic. Ay na dormit pre. Na dormit. Rampa lang. Dormit na orang ko. Kanan. Rampa. Kaliwa kanan. Kaliwa. Dalawa. Kaliwa terrace.
Baka nga huwag niyo lalabasin ah. Fire in the hole. Sa akin yan. Ano ako? Lagi lang nakapatong. Alam ko na. Nice to. Patay, patay. Pre, nagalaman. LA pa, sniper. O, dalawang LA pa, sniper, dalawang sniper pa. Slope, slope, slope. Patawid na kaliwa. Ay, isa pa kanan. Kanan pa. Kanan. Lalabas, lalabas. Sniper din yan. Yakin na yung cut sa Missing. Naka-sniper din yata to. Nakabarit to eh. Alam ko eh. Oo, naka-iron shirt. Laging safe zone. LB na ako nila. LB na si Laging JB. safe zone to ah. Terrace to, terrace. Kulong Right na. side, right side, right side. Lang lang, ayan mo mag-sayan. Gumit na. Kalma nyo, kalma nyo. Eh, ano Right side, siya, right side, right side. naka-doon lang ah. Pali yata, pali. Terrace lang ah. Puta ka na yun. Saan? nakabot Gitna, ka. ter? Kaliwa? Ito ter lang. Oo, chinik ko lang. Talon lang. Kaliwa? Eh, gitna. Sa akin yan, sa akin. Okay lang. Lalabas yun. Please, gitna lang. Sige. Lapit yan, oras na lang. Sniper yan Uy, wag. Ginawa ko yan, Bugs. Patay din ako. Malapitin mo na lang, Eh, Mags. Ay, kay yun Mags. yung ginawa Tara, ko eh. tara, Mags. 1, 2, 3, go. Ay, go! Kalma, kalma. Uy, wag na. 20 seconds na lang. Oh. Mags, ready Mags ah. Gitna Pasayan lang, na ah. yan. Gitna lang. Medyo dikit na kayo dun. Ano, di. Mag-LA na yun. Wala nang oras eh. Malapit na ata kay Mags eh. Ayun, oh. LA na, LA na. Papatay mo, Sa- Jay. Mapapatay. Patay sana ni Mags eh. Si Brian yung inuna. Sana eh. Akin. Bumunga daw LA ah. Dalawin natin. Baka late ako. Okay, baka dyan. May catwalk ba? Uy, gago. Rampa. Bumaba na naman. Hindi, nakaano ako. Angle na lang ako. Walang LA. Walang LA. Ingat, Kirby, ingat, bina. ingat. BS na, BS. Ang LA pre. Bina. Iwan ko na pa. 40, Isang box na 40. Patay. Backstab LA isa. Hindi ako kita basta. Waterin lang, water si Mags. Ay, backstab ah. Isa lang, sumatalon. Marami na yan. Side Pati block. yung backstab. Iwan ko yung LA ah. Dalawa bahay. Apply. Sidewalk. Ah, wait. Nagpa-catwalk. Apply boost ah. Pabilang. Bahay lang. Tatlo. Yung LA di ko alam pre. Baka yung Kaliwa ka lang. Bahay lang. Katok. Bahay na. Pumasok na. Bahay na. ako nung metal. Wala. Hindi na. Pasok na. Tawid na. Tawid na, tawid. O yung di nyo natsuga yung tool. Angle sana. Okay, tama. Dalawa na lang. Hindi nga kayo nag-uusap ko. Kanya-kanyang buhay lang. Tool. Meron tayo na. Patayin ko to si ano. Short Na ko lagi natin sa catwalk. na. Short na. BS na. Patay nyo na. Uy, patay nyo na. SAS. Oh, ba. Takbo lagi ito si ano eh. Pwede nyo i-trade yung tool. Delay pa isa. Ah, wait lang. Ganito, friends flash mo dito. Safe, Dito sana. ka pwesto, flash mo. Dito ka pwesto. Wait lang. Sige, sasabihin ko. Sige, flash mo. Ba? Teka lang. Bumababa Isa pa lagi ata. si DJ. Hindi ko nalalabasin pa. Habulin ko yung catwalk. Wait lang, pa-flash pa ako. Sidewalk ah. Baka terrace na C4 lang. sidewalk. Baka terrace. C4 sidewalk. Gibson. Labasin mo. HM. Sa mukha nyo lang yun, Mags. Ayaw nyo babayin yung pumatay sa akin. Hinayaan nyo lang naman mamatay. Yun. Trade na yun. Ayaw nyo i-trade. Relate pa. LB. Ayan na. Water na. Fire in the Terrace na hole. ba? Tubig na isa.
Hindi, wala nang LB. Water na lang. Pwede patayin. Water na lang. Hagdan lang talaga. Tubig nasa tubig. Ay, LA ah. Bahay na, isa pa. Water. LA lang. Samuel. Gago, sarap ko pala. Ares natin, Ares. Makakasubahan na pala. Sorry. Para stage. Patay na. Oh. Stage pa tol. Ares. Stage tol. Nagpa-stage. Patay, Ay, patay. O LA pa tol. Ay, LA. yung LB. Yung LA ah. Yung LA ah. Gago ka. Mid. Half-life yan, half-life. Sip zone. Na. Kita mo na, is na. S? Oo. Oo, may narinig ako yung S. Tapos HM nila. Half-life ko yung ano. Busera half-life daw ah. Bomb has been planted. Ayun. Yan ah. Abang eh. Half-life Busera. Mission failed. Alam Black ko. ones win. Bombahan nga natin LA pa. Bomba lang. Bigay natin. Fire in the hole! Yung shirt ah. Dito Ay, may aircon ah. May frame. Frame aircon, dalawa. Gago ka. BS. Half-life yun. Forward. HB. Short di bumaba. Piso bahay. Dalawa, isa pa. Isa pa. Slow pan na. Silang Ano, bahay, dalawang silang- slow pan. Dalawang slow pan. Wakto pang puta. Ano nagkakula. Mission failed. Bomb Yun, has isa been pala. win. Akin itong mid. Yung S nyo lang ah. Fire in the hole! Katok 69 na. F. Katok. Fire in the hole! Rampa na. Ay, mid. Dormit kita. Patay. Dormit. Hindi. Dormit, hindi. patay. May ramp. May isa. Mid pa. Mid pa. Ano, sakit May pa. aircon dyan eh. May aircon. patay mid. HM nila isa. Dalawa HM. Hindi nga mid lang yan Mags. Yung Usera. Nakakat lang. Door B. Door pala. Patay Dorby. Tamid ko. Bahay. Maliit. Hindi kita mid. Patay. Yun yung LA Ayaw na dormid Frame. Ay, putang ina mo. Frame. Frame sidewalk. Mid. Hey, ES na. ES frame. Safe zone frame. Safe zone frame Safe zone lang. HM na. Ay, mid. Mid. Possible mag-LA Sniper kasi. Drin, wag ka pa free kill LA. Nakatago siya sa trend. Possible mag-LA, mga sniper kasi yan. Di sure possible lang Hindi kita tawid ng LA ah. Pakinggan niya na lang. Sige, Drin. Doon ka lang, Drin. Maririnig niyan. Info ka nga Drin. Info ka tol, galaw ka. Laruin mo. Wala rin sa. Walang Ano LA, to? carry, pina. Unahan mo na Bidrin. Unahan mo na Bidrin, laban mo na yan. Ay, mukha mo na din. Walangot ko lang. Dalawa. Langot bahay. Gago ka. Dalawa na. Tumalit isa. Still box. Isang site, isang bahay. Nakabang ah. Black ones win. Dalawa pa lumabas. Papatay. Pakatok ako. Labasin yung bahay ah. Gago, bitin. Labasin Yes, yung bahay. isa. Fire in the hole! Yes, isa tol. Yes. Ay, wala tayo. Dormit na naman. Kaliwa, arko. Wala patay Kaliwa, na. Yung LA ko lang.
Kanan ka. Nasa loob Dito, kaya. dito, L. Ilo yung shirt, babayin nyo. Nasa kato ko. Ako lang, ako lang. Arko lang ah. Wala ka. Nice. Isang high mid, kaliwa. Nice Yun lang. yung bahay ko. Iniwan ko Terrace lang pa. ako. Ito. May HK pa, L eh. Naka-HK pa. Magpe-frame pa to eh. Arctic na Safe lang. zone ata to. Itong... Laging iwan to. Laging base. Kunin mo na, Thermag. Sige, kunin mo na. Sa'yo na yan, ha? Dalawa. Mga kulas. Aircon. DS pa. Patayin nyo nga yung Fire in mid. the hole! Patayin nyo na yung mid ah. Yung Yes, camera sa ah. JC. JB. Walang pantagos. Sa'yo, sure. Labas bahay, bro. Sige, Side sige. book. All in. Catwalk. Fire in the hole! Patay, patay. May isa pa, may isa Fire pa. in the hole! Tumawid na, tumawid na. Bahin ba? Catwalk ah. Catwalk. May catwalk. Negative 49. Catwalk. Sa'yo, katok. Sidewalk pa. Patay yung sidewalk. Bray. Wala. Ay, meron. Alabas ah. Flash Banda. bomb! Flash bomb! Nilaban namin Ele ah. Dormi. Uy, water, Bray. Mukha mo, Bray. Wala. Patay ako. Bina. Kulangot. Dalawa. Kulangot lang, kulangot. Kulangot lang. Ulo-ulo lang ng kulangot, pre. Ay, nasa ulo-ulo pa din. Tatawid. Magsa-site na. Tatawid na. Yun na lang. Ay, kulangot. Magbabaya yata ulit. Bye. Nakatingin lang to ng ano, yung tatawid ng ES. Ano? Short Ah, ka? sa baba. High stage. Walang S. Asan yung ano? House B? Kami ano, site, hagdan. Makikita Hagdan. buluhan. Okay. Meron. May S. May first pillar. Wala akong nakita. Pwede na natin tuloy yun. C4 tol, C4. Stage kaliwa. 1, 2, 3. Yun lang. Ayun na, stage kaliwa pa din. Nakatingin ng DS. Baba na. Gago. Sa kaliwa mo. Ares pa. Nice pa. Iso tol. Tuloy nyo na yun, tol. C4 tol sa. Trend Hagdan. bagawin eh. Ares Hagdan, na hagdan. lang, Hagdan lang. 3 box. Pillar. Saan na to? Catwalk na. Slope isa. LB. Slope A. Pa-forward ata yun ah. Oh, ES ah. Bumaba na. Ito Ele oh. Wala na akong flash. BS. Isa pa. Ito na sa atin ah. High mid now. Talunan. Patay. Talunan. Ayan, hagdan. Talunan pa, may talunan pa. Hagdan na. Fire in the hole! Salunan. Talunan na ulit. Abangan kang tumalon. Pares na ito. Ako DC ako. Ano ka? Ali. Uluan. Lower mid. Ay, mid. HM. Uluan. Diyan lang nakaupo lang. Nakahuli ka. Mission fail! Tama. Global Rift win! Kayo nga sumagot ng mid tsaka short. Dapat ako sa mid eh. Binalang ako. Sige. Sapat ako. Baba lang ako ah. Stage lang. Yes. Short.
Patay siya. Patay na. Patay na. Sabihin niya napapatay na tol. Out, please. Patay, patay. Stage Nice pa. trade. Stage pa. Diba? Kaya nyo bang mag-fake ng 8 tol? Dalawang B. Isang bunga, isang Dorby. Wala, di tayo makakapag may Dorby pa to. Wala. Walang pila siya. Pag may iwan yung B. Magdan lang yan. LA na nga yung iba pre, tsaka short. Mag-short ka na, sino to? Ako na. Kataon ng mid. Yung C4, Pilas na. yung C4 ah. Ramdam ka Max, check-in mo Max. Ano yung talon-talon? Game na ba? Sige, tara. Game na, kakat na ako. Kaya mas Flashing oh. win A, 3 box, win A, 3 box. 30 lang. 30 lang. Doy pa. Ay, hagdan. Magdan yan palagi. Yung naka-DT. Doy na, doy. Hagdan tol, hagdan. Dorby, dalawa. Hagdan tatin. Doy. Lob. Basura. Basura slope. Sige. Meron pa akong yelo. Tara, hindi. Makaw kayo. Hindi, stationary lang. Kayang-kaya nyo buhusan yung pinili pa natin. Nasa metal lang yan. Baka short ha. Teka lang. Oh, spot ako sa metal box. Hagdan pillar 1 to eh. Hindi, wala. Pillar. Stage lang, makangat pa. Oh, wait. Walang Ah, PS, ano walang na yan? PS. Nakatingin, nasa taas. Ako na PS. Ayan na. Baba lang. Patay metal ah. Baba kaliwa lang. May kasunod na yan. Sige, kalma lang. Hagdan to isa. PS Tsaka- na. Tol, PS tol, may na. shirt na kayo PS tol. na. Oh. Tol, may shirt na kayo. Hagdan. Nagdan. 3 box. C4 Nice talaga one. tol. Stage ah. Yung Stage. C4 talaga. Ares. Na naman. Bisa. Pa-hold ako yung C4. Fire in the hole! C1. May trauma sa C4 eh. Yung big. Patay big. Doy na lang. Dobby? Parang may nakita ko Dobby. Stage. Sige, ako na Maris baba. Stage na tol. Stage. Bomb sticking A. Stage lang. Badaan, di naman tol. Sakto lang. Ito Ares oh. Ladder lang. Ngayon lang ako naglaro. Kanan baba. Hagdan lang Ladder lang. stage. Bakas yan. Fire in the hole! Sa akin. Mission success! Praxis win! Smoking grenade! Di pa dalhin ko sa long A. Fire in the hole! Iwan mo lang dyan. Short, meron. Bumungat. May Doby BS ah. pa. Dalawang bahay, isang Doby. Nag-water na. Sino ako Wala ate? kayo, wala kayong gagawin dito. Ano lang ako. Ako naka-UP si JB. Lumabas water. Wait lang pre, yung Meron, mga... meron. Oh, nag-water na. May water metal. na isa. Tubig. Metal. Meron tubig. Hold back the bomb! Iwan ko ano. Iwan ko LB muna. Wait lang. Ito ang paraan ko. Sige, kunin ko LB. Baba lang siya. Fire in the hole! Ito mo ng Pag pumalong ka. Pillars lang. Ay, katok. Ay, gago. Katok. Ay, lumabas ng ano. Pabihis, tumala ng bilis. Rampa na. Rampa. Dalawa A ah. Pangit ng mouse na to po. Nag ano. Yes, flirt na yes. lang. Yes. Anong mouse mo JB? Logitech na ano dati. Dalawa. LA na Long A. dalawa. Forward na. Ali. Dalawa. Isa pa. Sniper ata eh. Mission failed. Global
dyan, ako dyan. Hindi ano, pwede naman natin buusan yan. Nakahagdan lang yun sila eh. Hagdan metal, diba? Fire in the hole! Ito na lang kayo YouTube. Pasabay ko sa LA. BS isa. May rampa ata. Short. Hey, short. Yun lang ata ang short. Hirap tumawid boss eh. Ako sana ako kuha. Mali. At sinabi niyo para ako na lang sana titingin. Ah, sige. Okay. Ba't na ako sa base? Hindi naman ako. Bahay, dalawa. Bahay B. Ano yung natin itong LA? Abang slope ako takatingin na. Baba. May metal. Oh, slope, rampa? yung hagdan, Ay, yung hagdan. Andang rampa meron. Uy, ano kayo gusto nyo? Tanga na. Kaya sa akin. Patay yung ram. Half-life yung STS me. Pagdan. Yes. Isa si Mark. Yes. Fire in the hole! Page ka nga. BS Short cut. yun. BS cut. Kato. Rampa pa din. Rampa BS kato. May LA na din ata. Wala ako kay Aldrin. Reebook. Meron yan, Drin. 3 box. Sniper. Kato. Tara. Tara. Teka lang. Sa baba. Gago, dalawa eh. Hagdan. Try. Yan. Oras bro yan. Oras na lang. Pilar, isa. Pilar. Pilar daw. Isa. Kaya. Oras ah. Ano, may check it lang. Flash bomb! Mission failed. Ano? Level 4. Level 4. Pagdan ako ng ano boss. Aras na ba kayo? Kapatang ako. Okay, kalma. Okay na yun. Patay na yun, shoot. Aras baba lang. Aris kanan. Yata. Edge Aris kalawa. kanan. Aris kanan. Stay stage. Patay yung aras baba. Dorm. Patay dormi. Saan yung mag? Dorm. Rampa na. Rampa ka. Rampa lang. Patay. Stage pa. Oh, win A. Pwede na. Win A. Winay daw. Samahan ko ngayon. Yung ano catwalk namin yung rampa. Tara yung shoot. Wala lang ako. LA na ako. Short bintana. Short. Ayun, babalikin. Patay short. Nice one. Fire in the hole! Gago, isa pa. 2A Aris. Nalaban. Flash 2A bomb! pa. Flash lang yan, flash yan. Patay Aris. Diretso mga LA tol. May LA isa. Sniper yan. Franz, sniper yan. LA pre. Pwede Oo, yata. sige. G4 tol. Dorm. Tipo. Aris. Nice one. Nag-Dorby. Aris na lang. Dorby na. Nice one. Tipo talaga. Galing yung G4 tol. Galit ako boss. May isa. Patay stage. Short time. Buhay pa yung Ekno. Short. Red niya yung Dalawa bahay. Flashing kami, flash Bye. ano? Flash train flash train. Flash Dalawa bomb! B. Akin daw eh. Akin. Iwato ako. Ayun na. Nasakato ako. Sige. Kita niyo Dorby? Dorby ang natin yun. Bridge. Nagbahay. Tama. Aka na yung likod nyo, aka na yung Bridge na likod. lang. Bridge na daw. Bahay na lang. Door. Oh, B1G, hanapin.
Bato lang, bato. Bato. Right side, right side, right side. Nag-site ha, nag-site. Lalaro ako lang. Ang gago, tinamahan ko pala siya oh. Oh, matagos. Fire in Ah, the patwalk namin, meron. Hindi Hindi ko kita, alam. hindi ko alam. Kita. Aris pa. Patay ko sa baba ng S. Ah, wala na. Aris baba. Ano? Kadrin, kadrin. 1, 2, 3, go. Wait Tatlo, lang. tatlo, tatlo. Tatlo pillars, tatlo pillars. Nasa taas doon, nasa taas doon. Diretso ba eh. Fire in the hole! Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Station ako. Ah, ano sakto? Sakto. Talaga. Maybe. Isa lang. Beach boss, kanan. Gitna. Nasa Maliwa, taas lang, maliwa. Ken. Nasa taas lang. Stage kita. Stage, stage. Last lang, last lang, last lang. May A pa, may A. Ay, stage Pillars ah. na pillars. Babaw, Aris babaw. Loop, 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 loop. Ay, Aris. May mid pa, may mid pa. Pwede mag-B ah. Wait lang, boss. Ay, hagdan, tol. Fast 3 box. Ay, pwede B. Isa, hagdan. Dorby isa. Piso, Oh, piso. 23, 23. Natin. Papabi ako, boss. Papabi. Hagdan na, hagdan. 3 box na, Pawin pawin, eh. pawin. Winnie. Winay tsaka. Oh, Yun, Winnie. yun na. Hindi, dalawa. Hindi, dalawa wala ng B, pre. Stage do A na lang. Nakatingin ng mid yung... Stage ano, we. Hagdan, stage hagdan. Dalawang do A na. Piso tatin. Piso tatin. Eh, piso pala yun, pre. Oo, sinabi ko kanina. Hindi na Yun na rin. dilig. Sabay-sabay. Nakakakuha na ako. Sniper ah. 23 ko si yung ace nila, 23. Piso half do. Kaya kaya to. Ang flick-flick lang yun. Tagal ulo mo dyan. Pwede umikot. Dorby isa. O, siya pa. Sa Door, pa, door, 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 door. door, door. Na, door. Pwede land game ah. Pwede land game ah. Piso yan, tol. Eh, hindi na pata. Puro C4, C4. Piso yan man, piso yan. Dinedip. Dep, Wait, diretso. Pero yung S, so, Uy, gago sa inyo. Stage. Taka ako dun ah. Aris baba ako. kasama shirt, kasama. Kanan, kaliwa ka, Aris. Dorm mid. At, Patay door mid ah. Stage kaliwa. Pasa. ay, kaliwa. stage. Short. BS. Flash mo kaya ako, tol. Yung nasa... Teka lang Jay, tsaka teka lang Jay. Hindi, kumanan. Ayun, kaliwa. Ano? Diyan ka lang sa water. Diyan ka lang sa water. Nade, Lang. trade. Ulit ako mags ha. Pa. Talang bambahan ko lang mag. Stage kit na. Stage kit na pre. Gitna, boss. Back. Hagdan Kaliwa. eh. Gitna. Ito bungan. Stage lang isa. Tapos Patay B. na. Pwede. Stage kit na. Yung stage kit na. Nabog na. Stage kit na po din. Hinabol ako. Ato Cut. Hindi ko maanggilan talaga. Hey, gamen. Baka mag S sa. Alam si Ipot. Tinundan ako eh. Wait nga. Stage B yan ah. Hindi alam si Ipor niya. Mission failed. Bago ka. Global risk. Tara, ano? Last to. Rats tayo man. Pag nakatayo to. Paris is. Wait lang. Meron lang, wait. Ay, na tayo. Tuloy na natin ito ngayon. Tuloy na natin. Tulawin eh. Sige. Wait lang. Tulong ka na lang. Patay yung friend. Baba. Shirt. S pa pala. S pa pala. Patay. Likod, patay. Ang likod, catwalk na lang. Catwalk na lang sure. Ikaw ko. Bina, door B. Ikaw ko. Bag cam ako. Door B. B lang. Sige,
buy time doon. Grenade. Last one. Isa lang yung B. Bags, bomba natin yung welcome bag. Isa lang yan eh. Tatawid agad ako. Yung catwalk ah. Kaya lang cut. Fire in the hole! Kaliwa. Stage. Patay, Stage patay. tsaka door. Left tsaka stage. Ares na. Ares pa ba tsaka doy. Welcome bags. Fire in the Pressure hole! tag. O pwede mag-i-ulit ah. Pwede mag-i spray. Iwan nyo Spray, ulit sa nasa mga- Iwan ako B ah. Iwan ko B. Sige din, lusot Agdan, lang. agdan, Lusot agdan. lang. Lusot lang, Dre, lusot lang. Metal. Ilang 28 buhay? lang? Gago. Hindi. Metal lang, metal isa. Bawas. Metal lang. Metal. Lang yan, walang kampe ah. Metal lang tsaka yan, ah. do A. Metal Kaya do mo A. yan. Metal doy, no? Kung... Ayaw mo mamatay. BBS ako. Haba pa naman oras eh no. Oo. Pinakatsaga lang din yung Dan na. Hagdan. Inaila yun yung, ay slow po, slow. Hindi mo mga tulit ah. Pag may catwalk na. Wait, Bak, bak, bak. Dito Patay yun. mo Patay, da. patay siya. Nag-dart. Yan, walang D. Ano, 3 box? Dalawang A, Three box, dalawang A. three box. Dalawang A, pre. Dalawang A, sure. 26 na. Dalawang A. Oo, Ah. dalawa. 3 box Try ko yung tsaka B, try ko yung B. Isang B na lang yan. Rifle yan, nice ka. Yung Negative Wolves shot tsaka naman. tatay nasa A. Bot prag yan, yung nasa B. Lason na nga ata. Ito, Hindi pa rin. Dorby. Oh. Pag may nakita ko sa Dorby ah. Door Babae. lang, naka-angle lang, door. Kaliwa. Gago. Maliwala pala. Door pa. Kung ito malun. Pero Pre, last one. pag sinabing last, A na, pre, last. dikit kayo, pre. Pwede nga Kailangan tayo namin mag-pick house A yan. eh. Perfect na A. Isa lang yung B. Fire in the hole! Kato, ingat ah. Hindi ko alam kato. Flash bomb! Eh, BS oh. Dalawa na B ah. Dalawa na B. 1, 2, 3, Ito, go. Aris, 48 ko. Aris pa ba lang? Ito, side step lang. Oh. Kanan na kanan. Ilang mana, Dream. Kanan lang, Kanan kanan. ka lang mags. Alang mag. Sige. Dikit na kayo. Pwede nyo i-flash metal. Ano? eh. Nice. Alis Wag tayo, na, alis Wag tayo. na, wag na. Isa pa. Isang short pa. BS pa, BS. Isa na sila andyan. 60. PS lang. Metal lang. Marami A. 3 box, 3 Pwede box. mag-back, pwede mag-back. 3 back. Pwede mag B ah. Grenade. Isang BS pa. Okay, ako BS, bantay. Piso pala yan yung ano. Pwede tayo Yes. mag B. Kasi i-fake nyo yung A. Hindi, dapat may mag-short isa. Okay, magkakalap ka. Kasi isa lang to eh. Isa lang to B. PS last yun ah. Isa. Pato ka ano, Mags. Utils. Long. Ako na lang kaya may iwan. Mag-short ka mag... Sige, Ikaw lakad nga, manggulo ka nga sa A. Manggulo ka nga. Ako na ipain nyo. Ay. Kala. Meron B ah. Isa. Sige, tuloy mo. Diretso tuloy mo, mo. Tara. Pain na. Mukha. Ito lang yan. Ay, stage ata. Ayun, Pre. Tetra. Nice one. Raiga! Gis na. Nahabol ko pa kills ko. Tok na ako. Takot. Pasok pa.